Pero si pasara esto, pues yo caigo en la depresión. Vamos, joder, si caigo. Yo me pongo a llorar durante 3 meses. Yo al gato lo tengo como... No sé. No sé cómo se puede querer tanto a un animal, ¿eh? Tengo un gato. Se llama Don Gato. Saluda a la gente. No os imagináis cómo se puede llegar a querer a un animal, de verdad. Es que lo tengo como si fuera un hijo, tío. Es muy bueno, es muy cariñoso, no hace nada malo y es que es... Me lo como, coño, es que te como, guapo. En esta vida hay que saber ponerse en lo mejor y en lo peor, la verdad. Y estoy preparado, bueno, preparado no, la verdad, porque cuando me lo digan, si me dicen algo malo, pues me voy a romper, pero prefiero hacerme a la idea de que cabe la posibilidad, una posibilidad grande, de que, pues, Don Gato no pueda seguir adelante. Y eso hay que tenerlo en cuenta, amigos. Está bien ser optimista, yo lo intento ser, pero tampoco hay que engañarse, ¿sabes? Ya te digo, lo llaman el gato de España. Y si no se recupera, pues me quedo con los 8 años que nos ha dado, que son 8 años muy buenos, y ya está. Pero thank you very much. Así que vamos a pasar un rato entretenido, que ya tendremos tiempo de llorar. Que eso, por desgracia, siempre llega, mis panas. Siempre llega. Oh, sí, disfrutaremos la vida los dos. Somos fuego en el fuego. Ya estamos. Eres como Neymar, es tocarte y vamos, te rozan con el dedo y te caes y te lesionas. Míralo, es como Neymar. Lo tocas un poco y llora. Madre mía, pero qué exagerado. No sé, espérate, hay que operarte y todo. Te he roto el pecho. Madre mía, pero si te he rozado con el dedo. Por favor, qué exagerado.